Mintirho, ku avanyisa ka vunharhu. Siku rin'wana Petro na Yohana a va tlhandlukela etempeleni ni ndzhenga hi nkarhi wa xikhongelo. Kona etempeleni enyangweni leyi vuriwaka leyo saseka, a ku ri ni munhu la velekiweke a ri xigono. A va hamba va n'wi rhwala, va n'wi veka kona masiku hinkwawo, leswaku a ta kombela swihanano eka lava nghenaka etempeleni. Loko munhu loyi a vona Petro na Yohana va ri kusuhi ni ku nghena etempeleni, a kombela swihanano eka vona. Kambe Petro na Yohana va n'wi honokela, kutani Petro a ku, "Hi langute." Munhu loyi a va languta swinene, a ehleketa leswaku va ta n'wi nyika xa nchumu. Kambe Petro a ku ka yena, "Silivhere ndzi hava, ni suku ndzi hava na wona. Kambe lexi ndzi nga na xona ndzi ta ku nyika xona. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, ndzi ri famba." Kutani a n'wi khoma hi voko ra xinene, a n'wi yimisa. Hi nomu lomu mikondzo ya yena ni mahlakala ya yena swi va swi tiya. Kutani a ku kakatsuku, a yima, a famba. A nghena etempeleni swin'we na vona, a ri karhi a fambafamba, a tlulatlula, a dzunisa Xikwembu. Kutani vanhu hinkwavo va n'wi vona a ri karhi a famba, a dzunisa Xikwembu. Loko va vona leswaku hi yena loyi a tshamela ku kombela swihanano etempeleni, enyangweni leyi vuriwaka leyo saseka, va khomiwa hi ku chava, va hlamarisiwa swinene hi leswi humeleleke eka yena. Leswi munhu loyi a namarhela Petro na Yohana, vanhu hinkwavo va hlamala, va ta ka vona hi ku tsutsuma, erikupakupeni leri a va ku i ra Solomoni. Loko Petro a swi vona, a ku ka vona, "Vavanuna va Israyele, hikokwalaho ka yini mi hlamala mhaka leyi, mi hi tlhava hi mahlo hi mukhuva lowu xana? Wonge hi loko ku ri hina hi nga endla leswaku munhu loyi a famba hi matimba ya hina kumbe hi vukhongeri bya hina. Xikwembu xa Abrahama ni xa Isaka ni xa Yakobo, Xikwembu xa vatata wa hina, xi dzunisile nandza wa xona Yesu, loyi mi n'wi nyiketeke mi tlhela mi n'wi landzula emahlweni ka Pilato." Kambe Pilato yena a vurile leswaku a tshunxiwa. Yesu a ri la hlawulekeke, la lulameke, kambe n'wina mi n'wi landzurile mi kombela ku tshunxeriwa mudlayi, kutani mi dlaya munyiki wa vutomi. Kambe Xikwembu xi n'wi pfuxile ekufeni, hina hi timbhoni ta swona. Hikokwalaho, leswi tiyiseke munhu loyi mi n'wi tivaka ni ku n'wi vona, i vito ra Yesu ni ku pfumela eka vito leri. Kutani ku pfumela loku ku hanyisile munhu loyi hakunene hi matimba ya Yesu, hi laha mi swi vonaka hakona n'wina hinkwenu. Kutani ke varikwerhu, ndza swi tiva leswaku n'wina ni tihosi ta n'wina mi endlile swilo sweswo hi ku pfumala vutivi. Kambe hi mukhuva wolowo, Xikwembu xi endlile leswaku ku hetiseka leswi xi nga swi tivisa khale hi milomo ya vaprofeta hinkwavo, hileswaku Mesiya wa xona a ta twisiwa ku vaviseka. Loko swi ri tano, hundzukani, mi tlhelela eka Xikwembu, leswaku swidyoho swa n'wina swi rivaleriwa, ni leswaku minkarhi yo phyuphya leyi humaka ehosini yi sungula, ni leswaku hosi yi mi rhumela Yesu, yena loyi a nga vekiwa ku va Mesiya wa n'wina. U fanele ku tshama etilweni ku fika minkarhi ya ku pfuxetiwa ka swilo hinkwaswo, leyi Xikwembu xi nga yi vula ni khale hi milomo ya vaprofeta va xona lavo hlawuleka. Hakunene Muxe u vurile a ku, "Hosi Xikwembu xa n'wina xi ta mi humesela muprofeta la fanaka na mina, a huma exikarhi ka va ka n'wina. Mi ta n'wi yingisa eka hinkwaswo leswi a nga ta mi byela swona, kutani un'wana ni un'wana loyi a nga yingisiki muprofeta loyi u ta susiwa etikweni." Naswona vaprofeta hinkwavo lava nga vulavula kusukela eka Samuyele ni ka lava teke endzhaku ka yena, na vona va tivisile ta masiku lawa. Hi n'wina valandzeri va vaprofeta, hi n'wina va ntwanano lowu Xikwembu xi nga wu endla ni vatata wa n'wina, loko xi te eka Abrahama, "Hi vatukulu va wena, ndzi ta katekisa tinxaka hinkwato ta misava." Loko Xikwembu xi rhumerile nandza wa xona, xi n'wi humesile hi le ka n'wina ekusunguleni leswaku a mi katekisa hi ku hundzuluxa un'wana ni un'wana wa n'wina emikhuveni ya yena leyo biha.